Kristjan teeme, siis on jõgi hispaania keeles kirjutama kohe Rio, aga Rio jaapani keeles ei tähenda üldse midagi sellist. Rio, ei ole veel väga, ta püüdis mitte ühe sõnaga öelda, vaid kirjeldada. Et tema nimi on nähtus, nagu tema isegi, ma saan aru. Ja see Rio jaapani keeles tähendab sellist suurt tormitsevat tuld, nagu suur metsatulekahju, millel on raske piiri panna. Ja kui te nüüd kujutate ette, mis siis Rios sees toimub, kui ta meile mängib, siis ma arvan, et see nimi on talle vanemate poolt väga ette nägelikult pandud. Teile meeldivad need pildid, eks on ju? Kaja Luks on vähemasti kolme pildi autor. Tõenäoliselt ta ei ole selle 1981. aastast päris pildiautor, mis on New Yorkis üles võetud, kui Rio oli siis 26 aastat noorem või praegu. Ja vahepeal räägi vaivalt. Nii kaua kui te mõtlete ja selleks, et teil oleks toredam mõjeda, ma ütlen ka, et seda raha me ei võta endale. Selle raha, mis teie lahkest taskust tuleb, see raha läheb, teatavasti on ju tulemas Nõmme Jazz Festivali rahvusvaheline noorte jazz lauljate ja instrumentalistide konkurs. Ja see raha läheb sellel konkursil kõige paremini esinenud eestlasele. Kui need on rohkem, kui nad esinevad võrdselt hästi, siis see raha jagatakse nende vahel. Nii et sellest võiks saada üks tore auhind. Ja see oli äärmiselt, see oli vahe märkus sellepärast, et kui te ise käite, et väga väikest rahalist auhind on nagu pilli küla. Nüüd, kui te pilte nägite, siis kahjuks ühele pilmile küsin mina isiklikult täna anda ajaloolist välimust ja näete, et tal on klaavast kurkast päkki, aga see asendatakse kindlasti. Ja lisaks ma arvan, et nende ajaloolist väärtus suurendab kindlasti see, et viiapäeva saagi kiduda täna. Selle musta asjaga siin on autogrammi peal. Ja loomulikult, kui teil ei ole parajad kohta kodus või kui te ei võtta just remonti, et sellele pildile head kohta teha, siis võite selle kinkida oma lähedastele muusikaarvastajatele, aga miks mitte Eesti Muusika Muuseumile, sellepärast, et tõenäoliselt seal veel ei opita ei ole. Nii et, alustame mulle lähema seisvast kellist, kes hoiab pilti, kõige kunstipärasemat pilti täna. Te olete seda, hea mulle, näidatud täna nägi. Te olete seda sama detaili täna näinud. Ta on pidevalt Rio parema kaen lalpaistav välja, see on tema kitarr. Esimene asi, mis mul meelde tuli, oli, et hiljaaegu, kus sa ei käinud, kas see oli... Tõesti, esimest korda elus oli pikemalt Londonis, esim loomulikult ära härratsi kaupamajas ja seal oli hästi tuntud inimeste muusikamaailmast kitarristide kitarrid. Ja nende kitarid ja fotod väljas, see oli väga suur, ma ei pannud tähele, kas see asjal väljas oli, aga ta oleks väga hästi sobinud sinna. Nii et, meie... kas see on nüüd 100 krooni on pakkuda sang? Ma teen asja huvitavaks. 100 krooni on pakkumise sang, ma saan aru, et see on 800 krooni siis. 800 krooni. 900 krooni. Kaks korda 100 krooni. Juba 1000. Meil on aega pikalt. Ja teate, noored interpreedid, nad tulevad, teevad kõvaste tööd kodust juba, käivad läbi muusikakoolist, jõuavad võib-olla konservatooriumisse, muusikakadeemisse nüüd, plaanivad siin eelisakadeemisse minna või kuhugi mujale. Ja neil on seda raha vaja, saab aru. 1000 krooni on praegu pakkumine. Pakkumine tõusis juba 1100. Muuses teist sellest fotot ei ole, see on tiraseerimata ja negatiivime hävitada, kui ostida soovida. Või, nüüd ma vist eksis, sest see on vist tõenäoliselt digipilt. Siis me häkkerdame sinna arvutisse.
aga jutt on meie pealuksiga kõrne, et neid müüti rohkem ei tule. Meil on juba hintuva 200. I wish you'd say somewhere in English also, please take out your wallets, because now is your best opportunity to give some money for these fantastic photos. And the sum we will earn today will go to the winner, best Estonian participant in the Nõmme Jazz contest, which will be held within a month in two fields. Singers and sax players. So, the high speed for this wonderful piece of guitar is right now $1,200. No, crowns. Crowns. And it's only $100. It's only $100. So, kes pakub rohkem kui 100 dollarit? 100 kaupa. Tuli sära kaupa esimene pakkumine, siis on 220 dollarit. Kas ma saan jääda? Kas ma saan kinnitus sellele? Ei. 1200 on praegu siiski. Kes pakub rohkem? Jaja! Kas on sära kolme kohta? Võib ma eurodes pakkuda, või okei. See on 1300. Kunagi dollari kurss ka selline, jah? Nii et ma olen ikkagi 130 juures. Nii et, vahepeal joome natuke. Eliseks, mina pole täna peal kaasel tõstnud riidu, Eliseks. Joome kõik, ei ole Eliseks. Tarko on 100 Eesti kraad esimest kõrra. 1500 kraadi. Ütle veel rääkida. 1500 kraadi. Ületasime maagilise 100 dollari piiri, me läheneme 100 eurole. Ja mõeldasid eurole, see ei ole see suur summa. Nii et see on praegu 93 eurot, kes pakub rohkem. 1500 Eesti krooni esimest korda. 1600 Eesti krooni. Palvan kaupo. 1600 krooni. Ületasime 100 euro piiri. Ei polegi eurole vaja üle minna, Eesti kroon maksab. 2000. Ma ei oska seda isegi millega võrrelda. See on hästi palju ilmisi Itaalia viire. 2000 krooni. Esimest korda. 2000 krooni. Teist korda. Ja viimane korda kõik võimalus midagi öelda, kui ma olen 2000 krooni. Kolmas kord reaal läinud. Korraldamises me teeme hiljem ja autogramm tuleb, see on ka kinnile. Tänagi. Selle võib panna kõigile veel nähtavane siia serva peale, siia peale, jah? Et te kõik näesite, millest te ilma nüüd olete jäänud. Ja järgmine on meil on ikka käes. Jaha! Ehk korras mulle tuleb. Võt see on see ajalooline foto. Te näete, seal paistab välja, et see on noor arenev interpreet veel. Tema sisemusest mõrla meeletud tuli vajab veel hästi palju vatte ja võimu sinna seina peale. Näete, seal on neid kõlareid ja asjad hästi palju. Nüüd on kõik rohkem seespoolt ja tuleb kunstiliselt teist. No ja taegas, jõu rake! Ja meil on New Yorki perioodist, kus ta hakkas muudkui aina suuremaks saama sellepärast, et ta valmistas ennast ette Eesti aegeleks. Nii et, mis ta krooni? Esimest korda. Väga ajaloolne pilt. See on nüüd 600 kraadi siis. Kiiresti läheme, kiiresti läheme. Eelmine kord me jõudsime neljakordseks. Kas teitsime nüüd sellise omaette pakkumise ka veel, et kes pakub rohkem kui eelmine kord võitlevi pakkus? Aga näeme siin aega visi, et 600 kraadi on praegu pakkumine. Kuna ma ei ole palgatud selline optsioon läbi,